Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, gimana nih kabarnya? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya, dan selalu dalam naungan Allah dimanapun kalian berada. Jangan pernah bosan ya untuk nontonin konten-konten aku yang sangat receh ini. Semoga pokoknya apa yang aku sharing ini bermanfaat dan menginspirasi teman-teman semuanya ya. Ambil yang baiknya dan tinggalkan yang buruknya. Oke, jadi pada video kali ini tuh aku mau bersih-bersih kulkas ya teman-teman. Berhubung ini kelanjutan dari video sebelumnya. Jadi aku tuh baru mudik dari pulang kampung gitu, baru datang. Jadi pokoknya kalau baru datang itu kita full bebersih gitu, dari mulai luar dalam semua perabotan aku bersihin. Nah ini aku kemarin tuh bagian dapur, dan sekarang ini aku mau bersihin di area kulkas ya teman-teman, karena kemarin tuh emang bener-bener gak sempet buat beresin dulu kulkas. Jadi ada beberapa barang yang masih tertinggal dan akhirnya menjamur ya teman-teman, Masya Allah, sampai kelewat. Jadi ada beberapa barang yang tertinggal. Aku pikir itu si yogurt udah diambil gitu sama anakku, ternyata masih ada gitu. Pas ketahuannya tuh pas baru balik lagi ke sini, ternyata udah menjamur. Dan harusnya sih ini dibersihkan terlebih dahulu ya teman-teman. Jadi H-1 tuh harusnya udah bersih, udah rapi, karena berhubung H-1 mudik itu masih aku pakai buat simpen-simpen sayuran dan lain-lain. Jadi pas ketika mau mudik, malamnya mudik itu, sorenya baru aku cabut. Jadi otomatis itu saljunya pada rontok-rontok gitu, maksudnya pada mencair ya teman-teman, dan gak sempat aku bersihkan gitu. Jadi sekiranya barang-barang yang bikin busuk kayak sayuran gitu-gitu aku buang-buangin gitu. Tapi ada satu, si yogurt itu aku pikir itu nggak bakalan membusuk kayak gitu ya, karena kan emang kecil banget gitu dibukanya, tapi ternyata menjamur juga. Oke teman-teman, di sini lanjut aja. Aku mau bersihin kulkasnya ya teman-teman. Jadi pertama itu aku semuanya keluarin, barang-barangnya semua aku keluarin, dan di sini aku bersihinnya pakai sunlight ya, air sama sunlight gitu. Pokoknya sebenarnya sih ada ya cairan pembersih kulkas gitu, cuman aku belum punya gitu. Jadi ya udah pakai yang ada aja gitu. Tapi kalian bisa lihat sendiri ya, itu di bagian samping yang menjamur. Nah, itulah titik yang menjamurnya. Jadi anakku tuh simpan yogurt di situ dan akhirnya menjamur. Dan untuk area lainnya enggak terlalu menjamur sih, cuman kayak kotor gitu dari air, dari es batu yang mencair gitu kan. Kalau kelamaan itu kayak agak-agak gimana gitu ya, licin-licin dan agak kotor gitu, karena dari debu juga kan campur gitu. Nah di sini walaupun aku pakai sunlight ini jadi bersih gitu, yang penting higienis gitu kan. Sunlight juga untuk membersihkan kan ya. Nah masih berlanjut, ini aku membersihkan pokoknya semua sela-sela aku bersihkan nih, apalagi area sini. Pokoknya ini tuh area yang paling kotor banget gitu. Nah kalau untuk teman-teman untuk membersihkan kulkas ini bagaimana gitu, dan mohon arahannya ya apabila aku salah gitu dalam membersih kulkas, karena aku juga bingung gitu, ini tuh terlalu tebal banget kotorannya. Jadi ya udah aku pikir udahlah dengan cara ini kayaknya bakal maksimal gitu bersihnya, soalnya kan emang ngeri gitu ya bakterinya. Dan ini juga aku kayak kasih sunlightnya tuh berulang gitu teman-teman, cuman di sini aku skip aja karena durasinya emang terlalu kepanjangan ya teman-teman. Nah kayak gini aja gitu, nanti aku siram pakai air. Pokoknya effort banget untuk pembersihan kulkas kali ini, karena ya keteledoran aku sendiri jadinya ya udah kayak gini. Jadi harus tahu akibatnya gitu. Ya kita mah sebagai IRT ya, mau gimana pun juga tetap dijalani gitu. Gimana caranya supaya tempat ini tuh menjadi bersih dan rapi, tentunya higienis, agar kesehatan keluarga kita tetap terjaga ya teman-teman. Apalagi aku di sini tuh tempat simpan untuk jualan ya.
otomatis harus bersih dan higienis gitu kan untuk dijual gitu. Ngeri kan kalau misalkan ada bakteri atau apa yang bisa menyebabkan si pembeli itu kena virusnya atau lain-lain gitu kan, ngeri ya. Nah ini alhamdulillah aku udah selesai, ini tinggal tahapan terakhir pembersihan aku nih. Pembersihannya cuman pakai lap kayak gini, ada beberapa titik itu yang nggak bisa dibersihkan ya. Kalian bisa lihat sendiri, mungkin ada gitu di antara teman-teman yang ngalamin juga kayak aku gini. Mohon nih pencerahannya ya, maksudnya ini barangkali ada teman-teman yang ngalamin juga gitu, pakai apa gitu biar bersih, biar yang di sela-sela itu tuh hilang dan jadi putih lagi gitu. Karena aku udah pakai sunlight, pakai soda juga udah, itu tetap nggak hilang. Tapi ya itu juga karena bagian pintu ya, jadi nggak terlalu berpengaruh kayaknya kalau untuk ke makanan gitu, karena itu kan di atas banget gitu, itu karetnya kan, karet pengait gitu biar kedap gitu, kedap udara. Oh ya, untuk sambil nyimak video aku, teman-teman lagi pada ngapain nih? Semoga kalian semua selalu diberi kesehatan ya teman-teman, apalagi ini cuacanya yang ekstrim banget. Itu kalau siang tuh panas banget, dan kalau pagi itu terasa dingin banget nih. Walaupun aku di Tangerang, kayaknya berasa di mana gitu, pokoknya dingin banget, gak seperti biasanya. Dan katanya sih ya, ada berita-berita itu pernah baca gitu, seliweran, katanya jarak dari bumi ke matahari itu lagi jauh, jadi yang menyebabkan dingin, dan banyak juga yang pada tumbang ya. Pokoknya untuk teman-teman semuanya sehat-sehat ya teman-teman semuanya, jaga kesehatan dan jangan lupa konsumsi yang sehat dan bergizi gitu, agar kesehatan kita tetap terjaga. Nah di sini aku lanjut lagi di area luarnya ya teman-teman. Di sini tuh part paling akhirnya aku udah selesai nih. Akhirnya aku udah selesai untuk bersihin kulkasnya gitu, karena udah area luar kayak gini tuh udah ngerasa enak banget gitu. Dan ketika kita udah selesai bersihin si kulkasnya itu, kita kayak ngerasa seneng gitu. Nah ini lanjut lagi di area galon. Jadi ini tuh dispenser ya, dispenser bisa dingin dan panas gitu. Dan untuk kulkas yang satu lagi itu biasanya aku pakai untuk rak piring ya teman-teman. Jadi rak piring-piring aku tuh disimpan di kulkas ini, karena kulkas ini tuh udah nggak dingin ya, jadi ya udah kita manfaatin aja untuk simpan barang-barang gitu. Nah ini alhamdulillah udah selesai. Dan ini tuh dilanjut lagi untuk keesokan harinya ya teman-teman. Berhubung semalam itu aku udah ngantuk banget dan udah capek gitu, karena kelar bersihin semua, aku lanjut ngepel dan aku lanjut cuci semua rak-raknya, karena biar bersih sekalian gitu, biar capek sekalian juga. Dan ini pagi harinya udah kering dan aku mau langsung tatain ke tempatnya masing-masing. Nah jadi ini tuh aku mau sekalian lanjut untuk food prep ya teman-teman, karena berhubung anakku juga lagi doyan-doyannya makan gitu, jadi ya udah sekalian aja, mumpung aku juga lagi rajin untuk food prep gitu. Jadi ya udah ini langsung setelah kelar gitu aku siapin barang-barang untuk food prep dan lain-lain. Ini aku mau lanjut ke pasar ya teman-teman ini. Dan ini salah satu alasan aku betah banget di rantau, karena emang suasananya tuh masih kampung banget gitu. Walaupun di rantau, aku tuh nggak ngerasain namanya di rantau gitu seperti di Jakarta dan lain-lain, enggak, karena di sini tuh memang benar-benar asri ya teman-teman. Nah ini singkat cerita udah di pasar dan aku nggak video ini ya untuk di pasarnya. Sekian ya teman-teman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bye.